Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi Jrai New Free. Brơi kơ rĭm pul djuai ania mơnuih ană ƀuôn sang Dega ta dŏ anih tơjĕ kiăng kơ sem lăng kơ bruă hăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông mơđung mơ̆ng anih čar Thái Lan, ba hyu tar ƀar anih lŏn ala kiăng thâo pơmĭn hăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông ƀing kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn met wa ah, mơi dŏ anih taih ƀuôn bơi, mơi ƀu hmâo tơlơi hrơi mông ôh, kâo khăp pap abih bang tơ ih hmâo kơ sem lăng, laih dơ̆ng yơh lĕ rơkâo tơ ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo tơlơi pơhing tơlơi Jrai New Free anai, brơi tar ƀar lŏn ala hmư̆ pơhing laih dơ̆ng hăng tơlơi pơkơjăp ƀuh klă kơ tơlơi soh sat Yuan ngă prai kơ ană čar kơmar ta pô ră anai lŏn ala. Yua anŭn met wa, kơ mơi hmâo mă mơ̆ng đài RFA hăng tơlơi yơh lĕ. Bruă mă ƀing kơnuk kơna Yuan ñu nao pơ anih čar Chile, hmâo mă gŏ mơnuih đah bơnai hmâo dua čô. Yua anŭn ƀu mă bruă prŏng hloh kơnuk kơna Việt Nam kơ tơlơi ñu hiư̆m pă bruă kơ ñu ngă. Anŭn yơh kơnuk kơna mơnuih Chile kiăng hŏng tơlơi soh, laih dơ̆ng phak prăk, laih dơ̆ng kiăng mă krư̆ ƀing mơnuih pô mă gŏ bơnai mơnuih Chile. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk tơlơi Yuan biă met wa ah, blung hlâo mơi bơni abih bang tơ ih hmâo sem lăng hăng tơlơi yơh lĕ. Anŭn ñu lĕ anai, hai quan chức Việt Nam bị cáo buộc tấn công tình dục ở New York, Chile. Ƀơi anih Chile anai lĕ hăng tơlơi pô sĭ mlĕ, ta lĕ, sĭ dram gơnam ia mơñum ƀôdah anih đih. Brơi thuê sang mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă, ƀing ñu yua lợi dụng anŭn yơh, ngă ia drao, laih plư, mă gŏ mơnuih Chile, hăng tơlơi lŏm ta kơ tơlơi soh sat nao ruă ruê. Anŭn anai pô mă bruă anai lĕ jing pơdơi tăm yơh mă bruă mơ̆ng anih sat anŭn, laih dơ̆ng nao khai pơdah ƀơi police mơnuih Chile kiăng mă khẩn cấp ƀing mơnuih mă gŏ kơ gơ̆ anŭn. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yơh lĕ, mơi brơi sem lăng tơlơi video biă met wa ah. Kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă arăng yap tơ ñu. Anŭn arăng tui ĕp sui laih tin anai samơ̆ anŭn. Tơlơi anai ñu ka ƀu trŭn ôh, ñu biă tui hlơi nao yơh kơ mơnuih chính phủ Chile lĕ lăng kơ Việt Nam hiư̆m pă ñu jing. Anŭn met wa, anai sem lăng tơlơi video biă. Bị truy tố tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ. Thưa quý vị, vụ cận vệ của Chủ tịch nước Lương Cường bị cáo buộc lạm dụng tình dục ở Chile trong tháng 11 còn chưa lắng xuống, thì một vụ việc tương tự đã bị phát lộ. Hôm 11 tháng 12, cảnh sát New Zealand xác nhận trên tờ The New Zealand Herald, nghi phạm trong vụ xâm hại tình dục hai nữ phục vụ bàn tại đất nước này vào hồi tháng 3 năm 2024 là hai quan chức Việt Nam. Phía chức trách New Zealand cho biết khi xác định được danh tính của các nghi phạm, thì họ đã rời khỏi đất nước này và khẳng định nếu những người đàn ông này vẫn ở New Zealand thì họ sẽ bị truy tố hình sự. Một trong hai nạn nhân của vụ việc nói với cả tờ Stuff của New Zealand rằng vụ tấn công tình dục xảy ra vào ngày mùng 4 tháng 3 khi cô làm việc tại nhà hàng Việt Nam có tên Sài Gòn Restaurant Bar on Willis ở thủ đô Wellington. Cô đã bị chuốc rượu rồi bị xâm hại tình dục trong phòng hát karaoke của nhà hàng này. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ih ƀuh laih kơ ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Hiư̆m pă kơ tơlơi pơmĭn kơ ñu laih dơ̆ng pơgŏ mơñum tơpai laih mă gŏ kơdơ̆ng. Yua anŭn kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă ană ƀuôn arăng lăng ñu mơ̆ng anai pơ anăp, hiư̆m ƀơi hăng tơlơi hơdip, laih hiư̆m ƀơi ñu kơnuih kơ ñu ƀơi chiến trường quốc tế Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng tar ƀar ñu mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m ƀơi arăng yap ñu brơi mơ̆ mơnuih kơnuk kơna Việt Nam tui mŭt mơnuih čar Chile dơ̆ng. Yua anŭn wa. Tui hăng ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Ră anai tăm hlơi mơnuih Việt Nam hơnai nao čar Chile ƀu khĭn khai Việt Nam ôh. Đa khai Nhật Bản, đa khai Trung Quốc, đa khai kơ ha Đông Nam Á, khai čar dih čar anai yơh. Đặc biệt kơ Việt Nam ƀu khĭn khai ôh. Yua hơget lĕ mlâo. Sa čô khua ñu ngă soh abih bang mơnuih ană ƀuôn sang kơ ñu nao mă bruă Chile dih. Mlâo hanh mơ̆ kơ khua čar nao mă gŏ bơnai Chile tơ anŭn. Anŭn tơ ih ƀuh rup laih pơtlon anai pô mă bruă anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Kơ tơlơi gơ̆ anai lĕ jing mơnuih tơlơi phục vụ bàn đôč. Samơ̆ phục vụ bàn hiư̆m pă ñu ngă ia drao kơ thĭt laih dơ̆ng pơgŏ mơñum anŭn laih mă gŏ kơdơ̆ng. Hmâo dua čô. Anai anŭn mơsat. Anŭn mơi brơi ih sem lăng biă kơ tơlơi video anai. Nạn nhân sau đó đã phải nghỉ việc và trình báo sự việc với cảnh sát. Hai quan chức Việt Nam bị cáo buộc là thủ phạm trong vụ việc này được cho là thuộc đoàn tiền trạm tới New Zealand để chuẩn bị cho chuyến thăm của Thủ tướng Phạm Minh Chính tới nước này vào ngày mùng 9 tháng 3. Phóng viên RFA vào ngày 11 tháng 12 đã gọi điện cho Đại sứ quán Việt Nam ở Wellington để hỏi về vụ việc đang được báo chí New Zealand đăng tải. Tuy nhiên, người trực điện thoại khẳng định đại sứ quán không biết gì về thông tin này. Ơ, ƀuh yơh. Anŭn pô mă bruă ƀôn hơgŭm mơnuih čar Chile iâu đại sứ quán Việt Nam. Yua dah hmư̆ kơ tơlơi ră đăng đĭ kơnuk kơna Việt Nam mă gŏ mơnuih Chile. Anŭn arăng tơña dah kơ ñu đại sứ quán Việt Nam, hiư̆m pă ñu lĕ bruă anai kơ mơi ƀu thâo ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu dăng báo chí dăng tơ ñu. Anŭn hơnai lĕ mơnuih čar Chile lĕ bất mãn với mă hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơpă hăng tơlơi hiam klă ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏm ta kơ tơlơi mơdĕt mơdar. Laih dơ̆ng soh sat ƀing mơnuih dăng tơpul kơ ñu pô, laih ngă čar mơkŏn, laih dơ̆ng mă gŏ bơnai pơdih pơdah bơnai anai. Ƀu djơ̆ sa čar Chile ôh, lu čar mơkŏn dơ̆ng, ƀơi anih ñu nao, ñu khŏm pơ̆n yua dah lĕ, anai lĕ, arăng ka ƀu khai ôh. Anŭn anai lĕ blung hlâo tăm anai čar Chile, tăm yơh kơ khai hlâo kơ bruă kơnuk kơna phái đoàn Việt Nam, khua Việt Nam, trŭn ƀơi anih čar Chile, ngă mă gŏ bơnai dua čô, kiă kriê, pô pơgŭ djru sang dŏ, laih dơ̆ng mơnơ̆ng ƀu huă. Dah ñu mă gŏ ƀôdah kơi rơi đĭ čơplai ƀiă mơ̆n, tơlơi anai hiư̆m pă ñu yua ih drao. Brơi hăng tơpai pơgŏ ñu, ñu khua rơi tơjuh gơ̆ laih dơ̆ng. Anŭn tơƀuh hiư̆m ƀơi lĕ. Arăng yap laih hiư̆m ƀơi, ană ƀôn sang Việt Nam, lăng ƀing khua Yuan anai. Yuan ñu pô. Laih anai hiư̆m ƀơi, ƀing mă bruă ƀôn hơgŭm arăng lăng. Yua dah amăng thế giới anai ka hmư̆ ôh khua lŏn čar, mơ̆ng Trung Quốc, Triều Tiên, Myanmar, dah Thái Lan, hmư̆ tơlơi mă gŏ bơnai. Anŭn đặc biệt là hơnai lĕ Việt Nam yơh. Nổi tiếng thế giới anai mă gŏ nao ngui čar arăng mă gŏ bơnai čar arăng. Anŭn đăng đĭ tar ƀar lŏn ala mơnuih čar Chile hơnai lĕ đăng đĭ. Yua anŭn đại sứ Chile iâu đại sứ Việt Nam tơña. Việt Nam, đại sứ Việt Nam ñu lĕ bruă anai mơi ƀu thâo ôh. Anŭn ñu lĕ ih ƀuh yơh, ñu dŏ dăp. Anŭn kơ mơi brơi sem lăng tơ video mơi dŏ. Trong ngày 12 tháng 12, cảnh sát New Zealand đã gửi tuyên bố xác nhận với RFA những thông tin trên. Sự việc này khiến dư luận xôn xao. Tuy nhiên, truyền thông Việt Nam hiện vẫn im lặng, tương tự như vụ bê bối tình dục của cận vệ Chủ tịch nước Lương Cường xảy ra ở Chile hồi tháng 11. Một nữ phiên dịch viên từng dịch cho các đoàn cán bộ hay doanh nghiệp thăm Trung Quốc chia sẻ với RFA rằng các quan chức thường nghĩ các chuyến công du nước ngoài là dịp để trải nghiệm của lạ, để ăn chơi xả láng. Và nếu nước chủ nhà không khoản đãi các món ăn chơi này, thì đoàn tùy tùng sẽ tự kiếm để cung cấp cho thủ trưởng. Còn một cựu chiến binh ở Hà Nội nói sau vụ việc xảy ra ở New Zealand, chính phủ phải nghiêm túc thực hiện chủ trương của Đảng về việc xác định trách nhiệm người đứng đầu. Việt Nam là một trong 10 nước giam giữ nhiều phóng viên nhất thế giới, với 38 phóng viên hiện đang bị giam giữ, theo con số thống kê mới được công bố của Tổ chức Phóng viên Không Biên giới. Yua anŭn yơh arăng laĭ kơ abih bang bruă hơdră, laih dơ̆ng čar ƀơi ñu nao. Laih dơ̆ng ñu hmâo dịch viên, ñu rơkâo pơ bơnai ƀơi kiăng đih hăng thủ tướng, pô prŏng klă anŭn. Pô thủ tướng Việt Nam, bất cứ čar ƀơi ñu nao lĕ hmâo sem đôč yơh bơnai phục vụ ñu. Ñu lĕ kiăng của lạ. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng khua ñu mă bruă ñu glaĭ pơ anih hiư̆m pă. Ñu lĕ dŏ pơ anih nao čar arăng phải nghiêm túc, ƀu dưi jĕ gơnam bơnai čar dih ƀôdah čar anai ôh. Samơ̆ ñu hiăp tui anŭn samơ̆ ñu ngă pha. Yua anai rơbŭn sang. Laih dơ̆ng hơnai lĕ lu mơnuih arăng khai kơnuk kơna Việt Nam lĕ pă ñu nao lĕ. Arăng ƀuh, arăng čơčăp lui mơ̆ng čih, lui mơ̆ng hăm ar, laih dơ̆ng thâo kơ bruă, laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu hyu gŏ bơnai. Tui gah anih Chile anŭn lĕ, ñu ƀu hmâo anŭn mă gŏ anŭn tăm yơh ging, ngă jrao mă gŏ. Laih pơ čar mơkŏn ñu nao mơ̆n, ñu ngă anŭn mơ̆n, samơ̆ lĕ, pô nao hăng tơlơi prăk ƀơi anai ñu pơdăp hĭ. Samơ̆ ñu glaĭ pơ akŏ bruă ñu dih, pô pun gŭm ñu dih, bruă ñu dih, kơnuk kơna ñu dih, hiư̆m pă ñu lĕ pô djă bruă ƀu dưi hyu bơnai, ƀôdah ngă pô anai ngă pô dih ôh. Phải đứng đầu đất nước, ñu lĕ hăng tơlơi hiam klă, ƀu dưi phá rối, ƀôdah tình dục čar dih čar anai ôh ñu lĕ. Chính thức ƀing ñu hơnai arăng khai ƀuh yơh. Laih dơ̆ng kiăng pơtlôn dơ̆ng ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Ră anai arăng ñu dŏ krư̆ mơnuih kơ tơlơi tui duah sem bruă hăng tơlơi kơkal hmâo pluh pô čar hăng tơlơi dŏ krư̆ mơnuih. Laih dơ̆ng arăng yap kơnuk kơna Yuan lu dŏ krư̆ mơnuih kơ tơlơi soh tơlơi phiăn thế giới ră anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video mơ̆n wa. RSF, con số này vào năm ngoái là 36 người. Trong báo cáo tổng kết 2024 được công bố vào ngày 12 tháng 12 về tình trạng các nhà báo bị giết hại, giam giữ, bắt làm con tin và mất tích, RSF cho biết tình trạng các nhà báo bị tấn công trong năm 2024 đã lên đến mức báo động, đặc biệt là ở các vùng có xung đột như ở Gaza, Trung Đông, nơi có nhiều nhà báo bị giết nhất. Anŭn mơ̆ng anŭn arăng yap abih bang tơ mă krư̆ anŭn pluh boh čar kơ tơlơi tŭ ngă sat ƀing ñu, thông tin báo chí thế giới. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang met wa khua mơdut ƀuôn sang, hlăm čih mông tơlơi ră lĕ, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng đŭng. Lương Cường, Việt Nam, kơ tơlơi mă gŏ mơnê, čar Chile, hăng tơlơi mơdah klă. Bơni ƀuôn sang khăp ih.